Wow. You see, this kind of laps. If you move like this, go touch am for laps, swallow. Very light. Na war this girl dey cause. War. Men, na so men dey fight because of. Oh, come on, come on. This thing wey una dey talk is not my problem. Wetin be your problem? I've been thinking, suppose if that man kill me. Better now, by now, if we don dey drink beer for here, dey celebrate on top your head now. Dey pop champagne, dey go. You no understand? After all, we no lack anything. Coffin dey. Na we dey use am dey manufacture coffin. Food do berekete, you know. Your mama get farm. You go just enter your mama farm, pluck yam, pluck whatever, take cook food, go call people for your funeral. Hey. Nothing dey there. So this matter don become laugh matter. Oh, yeah. Okay, no, sorry. Sorry. Sorry, sorry. But tell us, wetin really happen? See, the man nearly killed me. But wetin you tell am no good. Wetin you tell am? Wetin you tell am no good. How you go tell person wey come to you for that kind thing? Tell am say if he come next time. But na bad thing. You fit tell somebody come back next time because him fit be say e no get chance. Oh. For buying coffin. Coffin. Wait o. No tell me say na customer. Now you tell make him come back later. Now they tell you, now they tell the man nearly punch him eye. Eh? I dey tell you now. See, I don tell you before. Change your line of business. E no fit you. Your face no dey help matter. I go tell me change it. Nobody know when you dey laugh, when you dey happy. When you hear that, your face just dey rumple automatically. I dey even dey vex say you use this face dey call customers. Who go even call? But e make sense o. This na